L'autre jour, j'étais à mon monop au rayon lingerie. Et puis bon, j'étais en train d'hésiter entre un petit ensemble bleu pâle, oui c'est ça, bleu pâle, et un autre tirant plus sur le panthère, avec une petite dentelle dorée, enfin quelque chose d'un peu plus rock'n'roll, et en coton, hein. Je ne mets que du coton. Et tout d'un coup, j'ai eu une envie irrépressible de voir des gorilles. Alors, comme il n'y en a pas beaucoup dans Toulouse intramuros en ce moment, je suis allée au Botswana. J'arrive au Botswana, je pars immédiatement dans la jungle, rejoindre le camp. C'est fou là, toi. Pardon. Donc excusez-moi, je marche dans la jungle avec mon... T'aurais pu me dire que tu venais, quoi. Avec mon petit Bermuda en coton. Et tout d'un coup, je tombe nez à nez avec un gorille, avec un serpent qui dégouline comme ça le long de son arbre et hop, qui s'enroule autour de mon mari. De ma cheville, pardon. Excusez-moi, je bafouille, c'est une catastrophe. C'est idiot, hein, mais je viens de voir mon mari, là, et ça me... Non, c'est vrai, je m'y attendais pas. Attends, c'est la première fois qu'il vient voir mon spectacle, je pouvais pas imaginer que... Enfin bon. Donc, j'ai ce serpent-là qui grimpe comme ça, le long de ma jambe. Hein, mon amour? C'est la première fois que tu viens voir ta femme sur scène. Et qui arrive au genou. Et c'est à ce moment-là que j'ai vu les sonnettes. Incroyable. Un serpent sonnette. En Afrique. C'est surprenant, non? D'ailleurs, c'est surprenant que tu aies pu te libérer si tôt, mon amour. Tu n'as pas de réunion commerciale tard ce soir? Pas de séminaire de dernière minute en Grèce? Pas de discours du président à préparer? C'est étonnant. Tu dis rien, hein? T'as peur? Ou t'as honte? Non, mais je sais. On réglera ça plus tard, ma chérie. C'est ça, ouais. On réglera ça plus tard. Comme d'habitude. Donc, j'ai ce serpent-là, complètement imbécile d'ailleurs, avec ses petites sonnettes ridicules qui rentrent dans la jambe de mon Bermuda, et on ne réglera rien du tout plus tard. Et tu sais pourquoi? Parce qu'il n'y aura pas de plus tard. Voilà, c'est fini, c'est terminé, cette fois je ne rentre pas. Je te quitte, Henri. Ça te fait rire. Tu vois, je te dis ça, là, je te regarde et... Je ressens rien. Rien. Rien de plus que... Pour ce jeune homme, là, charmant d'ailleurs, bonsoir, darling. Cette petite dame, là, monsieur, pardon. Tu veux que je te dise, mon pauvre Henri? Tu ressembles à rien. Tu ressembles à rien et tu m'ennuies. Mais si tu savais comme tu m'ennuies. Oh, et puis ça fait 10 ans quand même. Hein. 10 ans que tu me saoules avec ton job. Dont personne n'a encore compris en quoi il consistait, si ce n'est que... Il s'agit de piquer la place de son boss, non? C'est pas ça? Avec tes stock options qui te permettront, yes, d'être actionnaire à 0,00003% dans 15 ans d'une boîte qui aura coulé dans 3. Avec tes réunions d'anciens sciences poseurs, tous plus chauves et coincés les uns que les autres, au cours desquels vous échafaudez des théories fumeuses qui n'ont rien à envier à celles de Paco Rabanne. Hein.
Et des gargarismes interminables sur tes trucs de golf, là. Tes swings parfaits, tes presque birdies, tes spins, tes putts, tes poules dont on se fout. Et ta mère. Sa mère. Sa ménopause qui dure depuis 15 ans. Sa déprime annuelle au moment de la déclaration des revenus. Et les grossesses nerveuses de Zouzou le Tekelna. Et au lit. Tu te verrais. Même toi, tu rirais. Attends, petit pathétique, mon pauvre garçon. 10 ans de missionnaire. Un vrai Playmobil. 10 ans que je fais mes listes de courses. Au début pour le lendemain, ensuite pour la semaine. Maintenant, c'est éventuellement pour la rentrée scolaire. Mais monsieur se prend pour un étalon. Alors là, je rigole. Non, mais tu l'as vu, ta caquette? Ridicule. Elle est encore plus petite que celle de ton frère. Parce que moi, je me suis tapé ton frère cet été dans le Luberon. Ça t'embouche à quoi, hein? Non, tu vois, mon pauvre Henri, vraiment, c'est plus possible. Je n'en peux plus, je ne peux plus te supporter, je ne peux plus t'encadrer, tu m'assommes. Et au moment où la dernière sonnette a disparu dans la jambe de mon Bermuda, j'ai cru sentir pour la première fois quelque chose de tout à fait délicieux.